Bona tete na bona yeye ndedi nzolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge di malalanga okalata bebolo babamloloma bepasi di bwa mwemba mlonde minei na di malanga mo esele biso di longe mwenge mwa tete loti na same se tika miango. Se tika miango milango abele biso na mbota Adam emakusa jongise ni mbewa nyolo ni ubiso dimbambe ebumbisabe na kweda no sango. Alléluia. Nanu munaloba munaloba nutembedi biso dinjongise. Alléluia. Nanu Yesu nu yabe. Alléluia. Nanu Yesu nu bwabe. Alléluia. Nanu Yesu nu pumbo. Nu matopeye bisombo atete. Amen. Masoma mabe na wa nyambe weke. O nyola bon bunia. Di masosme owa. Na elonga suya musumbise o nyola Kristo. Ebenge kenjise biso na jose biso o ealango bon bwa wenge onala tetemna na mdi msangi. Amen. Bebolo baba mloloma bepasi dibua mwemba mlonde mnei. Oten Yesu akwalane Saul na a Saul a Saul onyola nje omatakise nombai. Amen. Bona tete na bona yeye. Miedi mena Saulo eno okusa. Mende miedi ase ngele no nyana ebi peto moto nye juele mo mi miedi. Nde mi miedi me pemo. Ena timbi beto mo baisena njamonu. Di baisena njamonu yeketenge di mala jongwa nemo. Na abenge sontane nja nye Yesu. Nde nika nyongwane pemo ubia neni ama kwala nona mo. Bona tete na bona yeye. Ninka e, mabola biso e polo osontane na yete na jena di wele obi ya Kristo beta. Yete na jena di wele pete o jase sontane lasu la bia la Kristo. Ke yeke itenge di ma wele pe bene e polo obia nja jeno ombasa ne di mo nde na nja jeno ombasa ne di ma mawasi. Bia lasu la Kristo. Nyaka obia lasu la Kristo. Di mongwane biso o nyaka obia lasu la biso momene na bia nje di tenge no obola. Kopsan na dube na jemi alasu. Muna tete muna yeye. Mukamwa mwende na onyola mba na onyola ngo. Di bate bia Yesu. Di bate bia Yesu. Onya yebe soka di sibino mona tena tatan. Nde na tongwe na nika di wele o joa. O joa elamo na bole alamo. Nde na benga bia biso momene. O kanitengen. O dina la tete muna na ndi msangi. Amen. Awa anyangu mna mabolawa masoma onyola muya omongo musibendi mene. Wabeli biso yene ya labon mbunya. E timbi bola betanyisedi o longela Saulo ongwane biso toyebe nde tonguya na busi ala biso toyebe nde tonguya na ngia ya sunya biso momene na dibate obiawa jemba owa na tonguya na nika diwele pe osontane jalata na elasu na wa na bia biso momene nya ikasunya mbon e mabengano oleele nde nasengise biso momene muyenge mwa joki alongo odinala Yesu mabele wa tete o nyola mikusa na bana banyue na mabele wa ate onyola bato babeboa na mabele wa onyola babowedi na mabele wa onyola babamsoloki mabele wa onyola mtakamanya ya ate wamomene wose lungela sula muka na dibi ekwalisane wana mabele wa onyola mbia masu mena misi mawele siki me o eyala mbembembe na misodi buka dimene nyola mambo mawase nde tobotobo nyola mwemba mongo ate onyola mwemba mongo ate onyola mwemba mongo sambise enamango o tutele baboledi bayuwie kapoka nje Kristo omeleno biso na jakwane wasangwa munda onyola baboledi omunda namse namse otele winda monya bon mbunya onala tete muna na mdi msangi. Amen.